Kan lungput kha ai dawh hau ding khi si. Cucu fawi te le kan ngah lo. Kawl ve hau, ruah ve hau, tuaktan ve hau. Ka chim lengmang cang ka te. Zeiti kan dah Bawipa kan lawmhter lai? Zeiti ko ma dah ka nupi ka lawmhter lai, ka va ka lawmhter lai, ka pastor ka lawmhter lai, ka member ka lawmhter lai. Tuaktan pah ve hau ti si. Ruah pah ve hau ti si. Cucaah Khrih chung i a chuakmi dawtnak nih hin a kan control lo caah Khrihfa nanmah Khrihfabu zong zoh hmanh hi tluk Pathian nan duh le mi huatmi na nei maw? Mi rem lomi na nei maw? Na thluachuah pit lai. Abu ah na dawt lomi, na ngaihthiam khawh lomi na ahcun Bawipa bawmh hol le biatak tein thlacam tuah. Caan a rauh tikah cun na tei caan phan te lai. Rawl te hna kan ulh ahcun tam deuh, thuk deuh kan ulh ahcun kan tuah khawh lomi vialte Bawipa nih a kan bawmh kan tuah khawh dih. Tuah khawh lo um lo. Pathian caah tuah khawh lo um bak lo. Nupi le chung cungah lungfak tukmi nan um maw? Vale, vale chung cungah lungfak nan um maw? Nan Khrihfabu ngaihthiam lomi nan nei sual maw? Na thluachuah an phi dih lai. Na pianthar ko zongah vawlei hi na nun chungah hel bantuk si lai. Nomh lonak in na khat peng lai. Hawi dang kan thinlung a dam, mi ngeih, mi huatmi kan nei lo, mi rami kan nei lo. An kan rem lomi le a kan daw lomi hna zong kha non bantukin mu eh ka hawipa hi keimah thluachuah munak ding ah van thlah hi kan theih cang. Na tuhmi kha na zun ve fawn lai te tikah ngaihthiam nun a neimi nih ngaihthiam nun na neihmi na zun lai. Mi ngaihthiam nun a nei lomi nih nan nan neih lomi man nan zun ve lai. Thil ṭha nan tuah nan zun lai, thil ṭha lo nan tuah nan zun lai si lai lo. Thil ṭha tampi dawtnak na tuh na tuh na tuh na tuh an keu lai, an keu lai. Pianthar lawng si kho lo. Pakhat le pakhat kha Khrih ah unau bantukin i daw cikcek u law pakhat le pakhat kha i a ṭhatnak kong Bible umtuning ka theih khawh tawk background mu kan pale nih ṭha an cawn ni ka rel i ka chim. Bible cu minung nun a remh tuk, lungput a sersiam tuk. Kan i palhmi amang an 12 a hme pahra ah khan mu pakhat le pakhat kha Khrih ah unau bantukin a ti. Nu le va zong, pa le fa zong, member vialte kha mu miphun dang zong kha unau bantukin nan i dawt ding kha akan akan kan i dawt ding a kan fial. I dawt cikcek u law pakhat le pakhat khi i hmaizah cio u te. Hika hin ahodah nan Khrihfabu a fimmi a lian ngan cem si hnga? Khakha mi vialte nih upatmi si na duh ahcun ai toidor bikmi na si hau lai cu. Thleidannak nei loin nan nih chung nan dam maw ti a chawn lengmang mi maw? Phone chawnh zong a fel a cheu cu mi nih ka daw hna seh ti kan duh i mi dawt kan thei lo. Mi vialte nih ka upat hna seh ti kan duh, mi upat kan thei lo. Mi nih upat mi dawt mi si lawng kan duh, kanmah nih dawt kan i tim lo. Cucaah hika hin a chim bantukin pakhat le pakhat kha Khrih ah unau bantukin daw u ti. Cun i hmaizah cio law ti. Hihi a ṭha tuk. I hmaizah cio ka duh tuk. Nu le va i hmaizah u. Na va thlum-alnak te kha hmaizah. Na nupi thlum-alnak te hmaizah. Khrihfabu ah minung kan i lo cio lo, kan thil ti khawhnak zawn ai lo cio lo. Kan palhnak ai lo cio lo. Hmai palhnak kha i hmai milh cio. Thil ṭha kan tuah khawhmi te kha mu i upat thiam cio, i hmaizah cio. Dawtnak lawng tein nan tuah lai ee tiah ti. Roman para le nih a kan cawnpiak. Kan hngal cio Korin kuat khat a ngan pakhat a hme le pathum ah mu. Korin kuat khat a ngan pariat a hme pakhat in pathum ah kan hngalh cio ko an ti bang khan hngalhnak hngalhnak kan ngei cio taktak ko. Sihmanhsehlaw Cu bantuk hngalhnak nih cun mi kha an lung a puamter tawn hna. Dawtnak bel nih cun dawtnak nih cun a siamremh hna ti, a sersiam hna ti mu. Minung hi Pathian ṭihnak ai tel lomi, a fimnak Bawipa nih uk lomi, a nunnak Bawipa nih uk lomi pawl an rum tikah khan an i phorhlawt tuan tuk. An lung a lian. Ka hawipa pastor pakhat nih a ka chimhmi cu kan Khrihfabu i mirum pawl cu meeting tuah tikah khan an lung a lian tuk ti. American dawh si cu. Cucu hmailei thluachuahpi dihnak. Kan hngal cio ko nan kan timi hi a piangthar bak lomi hell tla dingmi zu ding lomi miphun dang te ko si khi ngalnak sawh bantuk si ahcun na lung an puamter lai. Hngalh ding tluk khan zeihmanh na hngal ṭung lai lo te. Hi vawlei cung mifim nih cun Pathian um lo ti ko cu te. A zei hngalh nemam le i ton nemam cu. Hi vawlei kong an hngalh vancung kong an hngal lo. Thi hnu kong an hngal lo, hell kong zong an hngal lo, thlarau kong an hngal fawn lo. Cu nih cun mi lung a puamter tuk ee ti. Mi lung a puamter ti. Zeizong zeizong ka hngalh ve ko tiin aa ruatmi pa nih hin a hngalh awk tluk in a hngal tawn lo. Sihmanhsehlaw Pathian a dawmi pa kha Pathian nih a hngalh a ti. Pathian a daw taktakmi hna hi zum lotu hna nih an hngalh khawh lomi biathli kan hngalh. Hell kong kan theih, vancung kong kan theih, thi hnu kong kan theih mu. Pathian nih a kan hngalh, kan hngalh ve. Pathian kan chungah kan a chungah kan um ve. Amah belte poi tuk tawnmi cu Khrih ṭhiam. A dawtnak nih an ṭhawnter hna maw ti zeitik hmanh i thlarau lei ṭhawn bal lo. Mi ngaihthiam zong i ṭhawn lo, toidor zong i ṭhawn lo, Bible carel zong i ṭhawn lo mu, mah ning te si peng. Khrih chungah ka um ve, Khrih ka chung um ve ti. Cun zeiti rih kha Thiang Thlarau hawikomnak nan nei maw ti zoh hmanh law. Minung hmanh daw na zumhmi na bet na hawikom ṭha cu thil na sei chiah cak hin tangka zong na ceih na coih siang mi sin Bawipa na zumh na biak Bawipa nih zumhmi si ve tiangin hawikom ṭha tiangin i daw law ti kha si cu. Philippi ngan pahnih me pakhat ka mu. Ka kha voi dang kan chim ṭhan ti la caan ah cun kan hnu zong kan chim cang rua ka ti. Cu ruang hi minung hngalhnak sawsawh hi cu ri a nei. Cucun an ka ti tawnmi cu mi palnak zeitik tiang zeizat tiang dah kan ngaih hna la kan ngaihthiam hna lai ti la aw a har tukmi nan ka hal le aw kei zong kai foih lo a dongh tiang ngaihthiam ding si ee a tan tim tiang si lo Jesuh nih a tan tim tiang hong kan ngaithiam kan hi la kan tla pet la lo hi maw A dongh tiang bak na kan ngaihthiam le ko zungzal nunnak cu kan co cu. Pianthar hnu i sualnak tuahtu cu na nun chung na zun bak lai. Rawl ei ti na thiam lo na tak ah a zaw lai. Na pianthar hnu sualnak tuah hel tlak nak si lo nain na fale na zun lai. Na nun chung na zun lai. Ka chim sual. Kan hnung zong tampi ka chim cang. Zeirong dah ka chim nolh hnga mu? Kan chimh tuk hna nain a tuah lomi nan tam tuk ruang si cu. Pale nih na tuhmi cu na fale chan ah a tlung ko lai. Nu nih na tuhmi cu na fale chan ah a tlung ko lai. Mi tuhmi innpa chakthlang tuhmi si lo kanmah tuhmi si. Cang-ai cu a sir in kal i a fale sir in kal ve. Na fale na dawt hna ahcun atu tehin za ṭhit ding vialte ṭhit thlacam rawl ul. Kan nung kan kan te thih duhmi chan saumi si na duh ahcun pianthar lawng za lo na nun chungah rawl ei ti ding zong na ralrin dih hau. Na chan a sau lai piangthar lawng na si lai lo. Mi piangthar mi chan sau a ngandammi. Thil tampi cawn hau sinan na piangthar ko nain rawl ei ti na ralrin lo cun mi piangthar zik ti lai kal ṭhalo mi maw tal lei ah zik ti lai si chu nei mi maw atu zong American ram ah rawl kan ralrin lo ca mino tete si chu nei mi nan tam tuk kha cucu na piang ka kha kan hnu tampi ka chim nain a ralring lo a ralring lo mi nan um hnga thei hlah ka chim ṭhan le mu kha Phungtluk bia ngan pariat a hme hlei siri ahcun a ka dawmi cu ka dawt hna lai i fel tein a ka kawlmi nih an ka hmuh lai ti kha. A ka dawmi cu ka dawt ve hna lai ti. Ka nupi nih ka daw tuk seh ti duh ahcun nupi le daw bakmi na si lai. Voi tam tuk ka chim cang i pulpit cung ka dir ahhin nanmah lawng si lo. Ka va nih ka daw seh upat ka upat seh ti va le upat bakmi na si lai. A ka duh paoh ummi nih ti lo. Fel tein tangka nan kawl le nan fel tuk hi aw. Tangka na kawl tluk tal hin cun Bawipa kawl ve law Pathian um taktak. Tangka nakin ka kawl deuh le hi ka si kho ve. Duh deuh khawh nakhnga ka bawm tiah thla ka cam zungzal. Vawlei cungah hin nangmah duh bik na nawl ngei hi ka duh. Hong ka bawm. Ka phakter thla ka cam. A ka zaangfah bak. Zaangfah bak. Pathian dawt cu zei kan ti kha a duhmi tuah, a duh lomi tuah lo. Bawipa nih a duh lomi tuah lo kha. Bia ṭhalo chim a duh maw? A duh lo. Thintawi a duh maw? A duh lo. Tuzing ah thintawi. Thintawi kong kan chim tuzing ah. Thintawi a duh lo, bia ṭhalo chim a duh lo, ziar nei duh lo, i porhlawt duh lo. Cucu Bawipa nih a duh lo van timi cu van tuah lo. Kan nu kan dawt tuk hei ti lo. Example ah nu le va ka lak lengmang mu. Kan nu kan dawt tuk hei ti lo. Kan duh tuk hei ti lo. A duh lomi tuah lengmang dawt lo. Kan pa kan dawt tuk ti lo, va le duh lengmang lai. Tuzing ah voi hnih ka chim. Na cawnpiaknak har tu ti lai, keimah cawnpiaknak si lo Bible, Pathian bia. Bawipa ca tuah khawh lomi zei a ka dawmi cu kan dawt ve hna lai. Bawipa nih dawtmi si cu nuam tuk lai ee. Donald Trump do eh Joe Biden te chung ka si le an rualchan si le anmah chung dawt hna nuam lai cu mu. Rianṭuannak zum lo tu pa nan boss pa nih dawt cemmi mithmai ṭha pekmi si man nan vai nuam tuk si kaw. Bawipa nih ka daw bak seh ti na duh i na nun chung i vawlei nuam tein mang sin ning ti na duh i nan fale zong thluachuah bu hna seh ti kan duh ahcun Bawipa dawt a si ahcun Bawipa dawt cu zeidah a si kan ti kha. Ka chimmi ka nolh lengmang hi mu. Minung hawi dawt ka Pathian dawt. Nupi le dawt Pathian dawt, vale dawt Pathian dawt, fale dawt Pathian dawt. Pathian nih duh lomi tuah lo. Fel tein a ka kawlmi an ka hmuh lai ee. Mi lak i phar viar huai ding ka si ti. Kan ṭhalo tuk mi cu kan lungput kan zia hi mu. Anih cu a si lo. A lung he sa i thlennak caan ding hi, i ngaihchihnak caan ding hi mu. A kan dawt tuk caah fale sualnak in a kan auh cheu cu nan thei kho lo. A cheu cu mu accident tonnak kan auh kan thei kho lo. A piangtharmi pawl mu. Rianṭuannak i bawt te hi ṭe lo nak in a kan auh nan thei kho lo. Ṭhit nan thei ti lo. Pathian mai i cylinder i khubili rawl zong thei kho ti lo. A kan dawt tuk caah kan chimhhrin cu. A lung a sau kan Pathian lungsau tuk. Rumnak le upatnak kha ka sinah an um ti. Bawipa bia nih ti. Hi vawlei i thlarau i rumnak, taksa i rumnak, mu phundang in damnak. Nan kawl lengmang mi thluachuah vialte hi keimah nih ka nei dih ti si ko. Nan fale Bawipa dawmi nan co lai, minung hawi dawmi nan co lai, ngaihthiam nun neimi nan co lai. Rumnak le upatnak nan ti lengmang mi hi ka ti tawnmi cu tangka kan kawl tluk bak khan Pathian i kawl si law kan rum bak lai. Bible ning ti si. Ka kha Satan nih a kan thuh kan caah tangka hi molh lak in a kan kawlter le Bible carel zong huam lo lak in ka ba kan ti cang cu tampi ka chim cang kha. Na va um ko na hin mi vai pakhatnak ah chial na vai pahnihnak chia hmanh na lawh la mu. Pathian an tlantu an khamtu hi dakaw pakhatnak na chia lai tangka motor in ṭha lo ṭha pahnih pathumnak na chia lai cu kan i palh dih kan i palh dih. Rumnak nan ti lengmang mi a Bawipa nawl ngaimi nan co lai ee fel tein Bawipa kawlmi nan co lai ee ti kha a chim duhmi si. An um fawn a tlomi chaw. Bawipa nih an bank a control piakmi hna le an neihmi nih ka tete khon keimah nih thluachuah ka pek peng lai ti. Nan misur nak ha nan misur nin nak hai le um sawmi kha thluachuah ka pek bak lai ti cu. Kei nih ka timi cu kan motor zong hi Bawipa nih veng seh ti nan duh maw? Kan bank zong hi Bawipa nih veng seh ti nan duh maw? Kan thinlung hi Bawipa nih veng dih seh ti nan duh maw? Control seh ti nan duh maw? Bawipa nawl ngeih hau cu te. Ti lo Rumnak nan ti lengmang mi le upatnak nan ti lengmang mi kha le a tlomi chaw mu duhdim tein vawlei cung i nun nak hi thlacamnak hmun ah mitthli tlami nan tampi lai. Hallelujah timi nan tampi lai. Na va na upat maw? Na daw maw? Chim ding a tam tuk cah khan mu siangpahrang Esther cu a mui ai dawh lawng lawng si lo te nawl ngai tuk te so maw Judah mi na si zong na chim lai lo ti chim lo tein um takhan um um hi zeidah tuah a va a va chawnh lai man a khup ai bil a mitthli in he a ke a ke a va kun ta cu ai toi dor ta cu kan pale hna zong mu pulpit cungah bia ṭha vialte lim mu bawipa bawipa ti ṭung i nupi le hna cungah a thin tawi tukmi te hna mu rianṭuannak thin tawi tukmi Khrihfabu chungah dawtnak nei loin mu duh fim te ruah lo ahcun kan i palhmi rak tam tuk cu rak tam tuk nan kawl lengmang mi taksa rumnak thinlung i rumnak thlarau rumnak te chin fapar thluachuah munak nan timi hna zong keimah sin an um e ti fel te a ka kawlmi le mu a ka daw bakmi hna cungah hin ka dawtnak cu ka langhter a tlomi chaw duhdimnak cu an um e ti ka theitlai cu suinak in a ṭha deuh ti ah suinak in a ṭha deuh ka duh tuk e Khrih chung in a chuakmi a nawl ngaimi hna nih co dingmi suinak in a ṭha deuh ti sui na thi tak ti lai kannih cu kan thi hnu ah pei thluachuah liam bak in liam lai cu khin ti kan nun chungah mi tampi thluachuah cotertu kan si lawng si loin kan fale ah kan umnak Khrihfabu kan miphun caah thluachuah phurtu kan si lai. Ka theitlai cu sui nakin a ṭha deuh. Sui thiang nakin a ṭha deuh. Ing lam ah khan a kal. A ka dawmi cu rumnak ka pek hna i ti an ngunkuang kha ka khahter ti a ka dawmi ti kha. Cu ruangah thaizing kip tu thok cun Bawipa nih hi cu a duh lo. Ka tuahnak nih hi hi a duh lo. Ka lungput hi Bawipa nih a duh lo. I check ṭha tein i check. Cu ruang cun pei kan pale nih kan cawnpiak lengmang khi Bawipa a lawmhtertu thil kawl i zuam hna sih. Ka zong ka sermon ah ka tuah tawn cu. Nan nih ka chim le chim lo kai thei lo. Cucaah Bawipa nih in zaangfah hna seh law thaizing kip tu lei cun nun kan cawng hna lai, nun kan cawng lai. Fel tein Pathian nih a kan dawt tuk caah Bawipa kan dawt ve lai. Bawipa kan dawt ahcun a kan dawt tuk amah nih sinan kannih nih Bawipa kan dawt ve ahcun thluachuah vialte kan nei dih ko tiah a ti. Jesuh nih cun Bawipa na Pathian cu na thinlung dihlak le na ruahnak dihlak le na nunnak dihlak in na dawt lai a ti. Matthai ngan 22 a me 37 ah ho nih ti Jesuh nih kha hla phuah thiam tuk. Thi ah thi hnawh phu, nun ah nun hnawh phu a ti. A khen taktak. Bawipa cu dawt cikcek a phu, thluachuah vialte nei dih. Van le vawlei amah nih ser bak, nangmah zong ser bak. Cucu thil tuar zong a phu, neihmi chaw zong pek a phu bak. Zei ruangah a rum tuk te thluachuah a daw a dawmi poah a nawl ngai poah thluachuah kan pek lai cu. Amah belte mi tampi mi piangthar tampi Khrih sin a rami thluachuah si loin thazaang hmanh zumlotu nih an hmuhmi sawsawh nan hmuh vemi kha a phurh. Cucu nawlbia mu ti hi nawlbia le nawlbia ngan bik le a biapi bik nawlbia cu a si ee ti. A hun changtu biapi bik nawlbia cu cu bantuk ṭhiamṭhiam cu a si. Na innpa cu nangmah naa dawt bantuk na dawt lai ti. A fawimi cu si lo si lai kan i zuam lai ti. A si. Nawlbia zulhnak thawng in hohmanh nih Pathian lung kan tong kho lo ti kan theih si nain tuah timi tuah cu thluachuah tuknak a si. Moses nawlbia vial Cucaah Bawipa Jesuh nih a kan dawt tuk bantukin Bawipa kan dawt ve lai. Bawipa dawt timi cu atu kan chimmi vialte ka si cuahmah lai. A innpa a dawmi pa cu a innpa cungah ṭhatlonak a tuah bal lo. Cucaah nawlbia tling tein zulh cu dawt hi a si ko ti. Roma ngan 13 a mi pahra. A innpa a dawmi pa nih cun a innpa kha a innpa cungah ṭhatlonak tuah bal lo. Ngaihchiatnak chim lo mu a dawt a ti. Amah belte mi tampi cu kan innpa nih a kan dawmi lawng kan dawt. Pa a daw na nupi na dawt ahcun na nupi cungah thil ṭhalo tuah hlah ti hei lo. Na unau kei zong mu unau ka nei hna le ka unau hi keimah bantuk an si lo. U le nau dawt ka nau le hi an ṭhat lawng ma ka dawt hna lai no. An ka dawt lawng man ka dawt hna lai a si lo si lo. A dongh tiang ka dawt hna lai. Ka an cung i ka lungtlin lomi ka chim duh hna lo. Tahchunhnak ah ka kong zong ka chim hna selaw bia ṭhalo an pemh khawhnak ah ka hmurka in ka langhter, tangka peknak in kuatnak in ka langhter mu. A si khawh chung ka tuah. An palmi ka dawtnak in cham khawh kai zuam. Dawt timi dawt thluachuah a um tuk. Ka han Laimi vialte kan i tap dih. Mipi ah Laimi vialte ngai sorry. Mipi ang thar kan i tap dih. Pal fa in pa. Na inn inn pa cungah ṭhat lonak a tuah duh lo ee. Le ṭhentu, mithmai te panh te a tuahtu, cun an palh tik a ngaithiamtu na si ahcun mu. Cucu dawt si. Innpa a dawmi pa nih cun innpa cungah ṭhat lonak tuah bal lo ee. A va dawmi pa nih cun a va cungah ṭhat lonak bia tuah duh lo ee. Huatnak nih remlonak a thawhter. Sihmanhsehlaw dawtnak nih cun i ti sualnak vialte kha a khuh dih te. Phungthluk bia ngan pahra hme 12 ah tuzing kan chim cang ko rua ka ti. Phungthluk bia ngan 12 a hme pahra ah. Eh, phungthluk bia ngan pahra hme 12 ah sorry kai pal ti. Pahra 12 mu. Huatnak nih cun remlonak Khrihfabu buaibainak, nu le va buaibainak, chungkhat nu lei a ṭhami thil tuahtu kha cawng u Bible nih kan ti cu. Cu ruangah remlonak phunphun a chuak caah khan Khrihfabu zongah innchungkhar khar zongah hmai mil dih khawh. Va le palnak vialte hmai mil dih khawh. Khrihfabu pakhat le pakhat i ti sualnak vialte kha dawtnak hriamnam kan van hman tikah cun mu ai hmai mil dih ee a lang ti lo ti si. Cun mi palnak kha i cinken peng ding si lo ti si. Voi tampi kan chim cang. Na nupi palnak nai cinken peng ahcun thluachuah um ti lo. Na va palnak nai cinken peng ahcun thluachuah um ti lo. Na Khrihfabu i pakhat palnak nai cinken pek cun thluachuah um ti lo. A ngai te cu cun a rak palmi kha na hmuh le na thinhang peng. Nang zong amah ralring ting kan nung lai. Khrih chungah unau nan si bantukin pakhat le pakhat i daw zungzal u tiah Hebrew ngan 13 he pakhat ah kan hmuh. Khrih chungah unau kan si. Curuangah Khrih ah unau bantukin pakhat le pakhat i daw zungzal u ti. Caan tawite chung khi ti lo. I daw zungzal u ti, i ngaithiam u. Cuti nan si ahcun mi vialte nih hina hi Khrihfa ṭha an sin ti lai. Zei bantuk minung dah tiah theih an duh lai, hngalh an duh lai. Zeidang vialte nakin pakhat le pakhat lungtak tein i daw u. Zeicahtiah dawtnak nih cun sualnak tampi kha a khuh khawh ti hoi. Peter kuat khat a ngan ka lawng a ti lo. Dawtnak cu a tak in langhter. Ka lawng i kan dawt timi kha tuahnak ah langhter. Mi kan van ngaihthiamnak ah langhter. Kan bia lawng si ti lo, tuahsernak ah langhter. Ti. Zeicahtiah dawtnak nih cun sualnak tampi a khuh khawh ee tiah ti. Nu le va ai duh dawr phunphun ruangah mu van i ngaihthiam ah a dih ko ding kha an i ngaithiam lo an i ṭhen. A poi taktak thluachuah kan sung dih. Ka ti tawnmi cu Khrihfabu chungah i ṭhennak ding bantuk khuakhang lai relmi mu bukuainak phun a tuahmi kha zeitik nan lamtluang ti lai lo. Ka tuah khawh bu kan kuai na ti la. Na life na nun chung vialte tluang kho ti lai lo. Bawipa na lawmhter hlan lo na cei la. Nan thei lo ka mani le mu. Annih chung an ṭhawng deuh an thil ti an ti kho anmah mu kanmah chung in kan ṭhawng deuh hei ti bantuk mu thluachuah pi dihnak ma ka lo cikcek. Ka fale hna dawtnak hi Pathian sin rami a si caah pakhat le pakhat i daw u sih. Pakhat le pakhat aa dawmi cu Pathian fa an si i Pathian kha an hngalh. Pakhat le pakhat aa daw lomi nih cun Pathian kha an hngal lo zeicahtiah Pathian cu dawtnak a si ti. Johan kuat khatnak a ngan pali a hme pasarih ah a van thuk tuk hui cang hi cu. Minung hawi cungah dawtnak a nei lomi cu hi cu a van thuk tuk mu. Cucaah Pathian cu dawtnak a si caah na unau hawi hi na dawt lai a ti. Khakha na pianthar ko zongah khan dawt kha na dawt colh khawh lai lo. Dawt khawh kan i zuam lai mu. Kan kawl cang lai. Katakan kan tuah ahcun dawtnak nun kan nei ti lai hnu ahcun. Cu lo maw? Pianthar le cang kan co khawh si lo. Pathian nih a kan dawtnak eh, Pathian nih a kan dawtnak a langhter ning cu hitin a si. A fapa ngeihchunte kha vawlei ah hin a run thlah i amah thawng cun nunnak kan ngei kan ngei lai tiah a ti. Mu? Hrawm i fawi telek in power van lang i tlanh zong si loin tuk den man viar in a hnak i vai vai eh, fei sawh in a lu i hling chun bak in cei cikcek man cikcek a celh ti lo tiang a taksa Pathian nih a kan dawt tuk caah a fapa in a dawtnak a van langhter ti. A cui kan nih minung pakhat zong dawt i tim lo Bawipa nih a ka dawt tuk ti chim vial thiam ngang. Mi dawt a rianṭuannak ah Khrihfa kan sin a lang ti lo. Mi tampi kan khuamu ning a dam lo ka ti kha. Kan i phorhlaw tuk, kan lung a lian tuk. Hawinak in ka sang e sang lo e timi te hna hi hmuh ning a bi tuk mi lungput. Hi pei hi kan miphun nih kan herh bik mi mu. A lung a lian mi power nih phun ana phun tuah mi kanmah pawl luklak man nih ah hi cu hi tam tuk nun cawn hau rih belo si kan lo lai kan ti ko cu. Pathian nih a kan dawtnak a fapa a lak an ṭhuat dingmi vialte ai theih cia te. Kha ruang pei Gethsemane dum ah hin thla cam voi thum. Bawipa hi rai ka ṭhial piak ko sihmanhsehlaw nangmah duhnak bang si ko seh keimah duhnak bang si hlah seh ti. A ṭih tuk ah hin thla cam tikah rian a ṭuan ruang a si lo. Zeiruangah a ṭih tuk caah minung kan sel chung i tharifa te tam tuk a cat ti cu kan pa le nih kan cawnpiak ding ah. Hi zong hi zeirel lomi kan lawh lai mu. Dawtnak cu Pathian kan rak dawt hi a si lo. Amah nih ka van uar ngaimi cu dawt timi cu a kan dawt hmasa ruangah a si lo ti. Amah nih a kan dawt hmasa caah a si ti. Hi mi tampi nih kan phan kho lai a har ngai lai nain na innpa hi an dawmi lawng na daw ti lai lo. Nan member chungah hin an daw lomi lawng na daw ti lai lo. An daw lomi zong dawt khawh ding tiang nai zuam lai na kawl ve lai. Mu nanmah chungkhat lawng ti ti lo. Midang he rem ding kha nan i zuam. Tahchunhnak ah nu le va kan chim si ahcun kan i um cang hnu ahcun dawtnak kan kawl hau cang cu, ngaihthiamnak kan kawl hau cang cu. Nupi nih pal tikah dawt, va nih pal tikah dawt, i ngaihthiam kawl ti kha si aw. I tele ti a palnak i tlaih peng, tele ti palnak i tlaih peng i ṭhennak nih dawi ti lai cu. Ai duh cuahmah mi zong ṭhen dih cang lai. Ka ngaihchia tuk tawn cu. Van i dawt i van i ngaihthiam ah dih ko mi khi a poi tuk. Ka fale nih hi ka fale hi Pathian nih a kan dawt ning a si vialte a ral a si cangmi kha. Cu tluk i a fapa Jesuh Khrih a kan dawt. Minung cu a palhmi a palh lomi nih a palh lomi kha palhmi nih kan va rem cu aw. Kannih cu a sualmi minung bak kha dawh sualnak zeihmanh a nei lomi Pathian nih a fapa na kan rem cu. Cu tluk i a kan dawtnak si ahcun nu le va i dawng a duh, pa le fa dawng a duh, innchungkhar ka dawng a duh, Khrihfabu i dawng a duh ti kha si cu aw. Kan Pathian biak ning ai nawn nak ngai ko ka ti. Kan nih American hna cun va si tuk lo mu. La lei hna cun a si ngai cu. Hechet ti lam tum. Aho zong dawt khawh bal lo. Hallelujah ti peng aho zong dawt khawh bal lo hrawng kan tam tuk cu. Bawipa nih a duh tukmi si atu ka chimmi pawl si cu. Thluachuah um tukmi. Mi tampi nih hmuh khawh lomi mu. Ahohmanh nih Pathian an hmu an hmu bal lo. Sihmanhsehlaw pakhat le pakhat kan i dawt ahcun Pathian cu kan cu Pathian chungah kan um i Pathian kan chungah a um ti fiang tein kan hngalhnak cu thlarau kan pek hi si ti. Cu ruangah Cathiang nih zei kan ti? Kha bantuk nan si ahcun nan chung ummi nan thiang thlarau a ngaihchiatter hlah u ti. Ah, Philippi a ngan pa li a hme 30 ah mu. Thiang thlarau ngaihchiatter hlah u ti. Lo. Mi ngei na chiatter tikah na nupi na va na ngaihchiatter tikah maw thil ṭhalo na tuah tikah ai lawm ti lo. Mah a ngaihchiami kha lawmhter ṭhan hau ti si. Khrih kan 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 Pathian cu kan chungah mi Pathian chungah kan um ti fiang te kan hngalh cu Thiang Thlarau si ti. Cu Thlarau cu na dawt cikcek lai, a nawl na ngeih lai ti si aw. Mah ka Thiang Thlarau ngei na chiatter lengmang ahcun khamhnak cu ai rawk lai lo nain hi lai na thinlung a dam ṭhan lai. Amah ai lawmh ṭhan tikah cu lawmhter a herh tuk cu rawl ulh a hau cang cu. Pa nih okay pa nih a fapa kha vawlei khamtu ah a run thlah. Ti a hmutu le midang a chimtu hna cu kanmah hi kan si e tiah ti kha cu um ko seh hmuh tawinak in. Cun kanmah hrimhrim nih Pathian nih a kan dawt cu kan hngalh i kan zumh. Okay. Pathian cu dawtnak a si i dawtnak chungah a ummi paoh cu Pathian chungah um ti a um i a chungah Pathian a ummi a si. Cun kanmah hrimhrim nih Pathian nih a kan dawt cu a um i a chungah Pathian a um. Kannih kan chungah dawtnak kha tlinter a si cu biaceih ni ah ṭihnak zeihmanh kan ngeihnak hnga lo caah a si, a si. Cun cu bantukin ṭihnak a ngei lomi a, a ngei loin kan um khawhnak ding cu hi vawlei cungah hin Khrih bantukin kan nun caah a si ee tiah a ti mu. Le atu hi van i check ta hmanh law atu khan sermon ka tuah lai lo a sau tuk caah khan mu. Jesuh Khrih ka chungah um na ti tikah hin Jesuh Khrih nun in nung ve ti kha si. Atu cu van i check hmanh. Zum lo tu in nan i dannak kan i dannak tukin tlin i zuam ve u ti. Cu bantukin na si ahcun ṭihnak na nei bak lai lo te. Hi vawlei cung zongah ṭihmi na nei ti lai lo. Pathian mai biaceih kan thih hnu i mi piangthar vialte Pathian mai kan chuah tik zongah ṭihnak na nei ti lai lo. Ṭihnak cu mu chiatserh a zing ti lai Bible ai ṭial ning khan kai palh sual lai. Ka han ai ṭial lo ti. Ṭihnak vialte kha a chuah dih hna ti. Johan kuat khat a ngan pali hme riat ah dawtnak dawtnak kan timi Khrih nih kan body vialte a control dih ahcun ṭihnak kan nei ti lo khuasak tin tu kan ṭih ti lo Bawipa ai phuang lai timi kan zumh tuk cang. Zeihmanh vawlei cungah ṭihmi kan nei ti lo. A cheu cu IS pawl nan ṭih tuk Pathian an ṭih lo. Covid nan ṭih tuk hell an ṭih lo. Bawipa an ṭih lo. I check hmanh. Na bawt na ṭih tuk Pathian na ṭih lo. Dawtnak tling na chungah cun ṭihmi na nei ti lai lo. Vawlei cungah zeihmanh na ṭih lo na tei cang lai ti si cu. Na chungah pei na kut dawtnak tling a ngei rih lo. Zeicahtiah ṭihnak cu dantatnak he aa pehtlaimi si ti. Johan kuat khat a ngan pali hme le riat ah mu. Hleikuanak ah cun kannih nih Pathian kan dawt cu Pathian nih a kan dawt hmasa caah a si i a si. Mi zeimaw nih Pathian ka dawt a ti i a unau a huat ṭung ahcun amah cu milihchim a si ti a van thuk chinchin. Bawipa ka dawt ka dawt ti ṭung i a nupi hmanh a daw kho lomi, a va hmanh daw kho lomi, a u hmanh unau hmanh a daw lomi cu dawt kho lo, Pathian a tong zong tong kho si lomi, a muai zong muai kho si lomi kan dawt ti cu practical a ciah lo tuk. Ka test tuk cang. Pathian tuak hmanh. Pathian na dawt ning hi tuak hmanh. Na daw lo, na daw lo. Pathian dawt timi cu a nawl ngeih, a duh lomi tuah lo. Thluachuam tuk cu lawng cu hi lawng kan sinak si cu. Laimi vialte nih kan chim cio kan au cio mu. Cu ruangah kannih pawl Pathian thukpi in a kawlmi kan si caah tuan deuh ka ti bantukin kan Khrihfabu zong ah siseh kan miphun chung kawl ka tlawnnak ah a ka hmu thiam lo bal lomi mu pianthar a hua ngaimi hna tampi rih tu tiang hin aw thlarau nih thuk deuh kalmi hna a ka kan rem lomi tam ngai rih cu khana pawl ca a kan rawl kul piak hna i a ka dawmi cu dawtnak tling na nei rih lo. Cu ruang cun thluachuah ka co ko tiah kai hmuh ve nak cu a ka daw lomi bak caan thlacam i rawl ul piak hi. Cucaah Khrih nih a kan fialmi cu hi a si. Pathian a dawmi nih cun a unau kha a dawt hrimhrim hna lai ti. Order a ming bantuk si cang cu. An dawmi lawng ti maw ti hlah. Tlangrual le tlangruang lo, tlangrual le tlangrual ti lo, khuaring tlang le khuaring tlang ti lo. Nannih khuaring tlang nan tam ngai hi aw. Khuaring tlang thluachuah mu nan duh ahcun khuaring tlang si lomi kha daw hna u ti si cu. Kan i pal dih cang tu kan lo cang. Zophei le zophei ti lo. Mirang le minak ti lo. Thluachuah mu na duh ahcun na minung hawi kha na dawt hna lai ti si. Thil mu um zong nam kho. Ka nan i neih tuk tikah khan Khrihfabu ka lung a rawk ngaimi ummi cu an i rem lo tikah rem lo bu bu an chuah tikah hika crusade tuah bak ah khan an Khrihfabu pawl kha kan i pum lai tin phang le a si kho na lo bak an kan thluachuah pit dih lai. Dawtnak an nei lo. Ca ulawm te nih khi Khrihfabu khin crusade tuah cun vai pum ve ko u. An in zoh hna la cu. Tahchunhnak ah mu an i pumh bal lo bak ah khan an tuah paoh vai pum ah hina Khrihfabu kan tei bak. Nan tu an hon lo khan anmah phun anmah phun in an i phung ko la cu. Dawtnak hriamnam hmanh ahcun ahohmanh in kan tei kho lo te. Ngaihthiamnak hriamnam hmanh a kan tei kho lo. Atu tham cu zum lo tu bantuk pei kan i sik kan i ṭhiat peng cu. Dawtnak hriamnam, ngaihthiamnak hriamnam cu vawlei cung kan tei ding ti lo. Mithi khi fung ngaihthiam timi cu dawtnak na nei lo cu na ngaithiam kho bal fawn hna lo cu. Tuan deuh ka chim bantukin mi tampi cu dawtnak hi kan chimmi thawngṭha na pem ahcun vawlei cungah hin mu nai nuam tuk cang lai. Fawi te nga lai lo a caan rau ko lai. Caan saupi na kal lai mu na kal lai. Zing thok in nan Khrihfabu ah na tuah ṭuanmi a hmete nu upa na ṭuanmi nai check lai. Khrihfa pa na ṭuanmi nai check lai. Na va cung na tuahmi nai check lai. Na nupi le cung na tuahmi nai check lai. Na fale cung na tuahmi nai check lai. Dawtnak ai tel maw? Dawtnak tel lo in tuah hlah thachu um lo. Lo kan tuahmi sual maw? Bawipa nih duh lo. Mi tampi hngalhnak, fimnak, cawnnak kan i zaang ai nan dawtnak kan nei lo. Ngaihthiam nun kan nei lo. Vulei lei hngalhnak kan za tuk. Asinain dawtnak kan nei. Cu zum lo tu hel ta ding an thiam tuk ve. Mu a kan rem lo mi hna dawt. A kan huam mi hna dawt. Cucaah a cheu cu tampi cawnnak sangmi zong dawtnak a nei lomi tampi ko lai mu vawlei cungah phung si ko i sinain Bible kan rel lai Pathian bia kha a kan zaangfah lai Bawipa nih hika han a chimmi cu phungchim thiamnak la theih khawhnak theih khawh dih ka hei theih ka hei hngalh dih ko hnga cun tlangṭial khawhnak zumhnak zong ka hei ngei ko hnga sihmanhsehlaw dawtnak ka ngeih ṭung lo ahcun zeihmanh a si lo dawtnak ngeih ṭung lo cun Hi zeidah ka tahchunh tiah cun mu tuchan tuchan evangelist tampi ka tahchunh. Zumhnak an ngei, chimthiamnak, khuachiṭhawl khawhnak an nei. Ani ani fei. Bawipa nih duh lo. Zeihmanh a si lo ti, ka ca zeihmanh si lo ti. Ka ngeihmi thil vialte ka hei ka ngeihmi thil vialte mi ka hei ṭhen dih ko hnga ti. Kha. Mi thil ṭhen zong zum lo tu nih tuah kho tuk dawh. Mi ṭhen lengmang mi zong si ko hnga asinain dawt timi cu an palh le dawt. Ti kha. Ngaihthiam mi ngaihthiam dawt. A ṭhen lei ka cu a fawi ngai ko lai nain a harmi lei sihmanhsehlaw dawtnak ka ngeih lo ahcun ka caah ṭhathnemnak zeihmanh a um lo. Dawtnak cu thlachiat a ruat a ti ka van uar tukmi si cang hi. Palinak ah mu. Korin kuat khat a ngan 13 hme pali nak ah dawtnak cu thlachiat a ruat ti. Vancung Pathian cu dawtnak Pathian Pathian cu dawtnak dawtnak cu Pathian cu dawtnak nih ukmi hna cu ti. Dawtnak cu thlachiat a ruat tuk a ti. Thlachiat a ruat. A thinai sum mualpho lai a phang Bawipa a ṭih. Zaangfahnak a ngei ti. Dawtnak cu a hnah chuak lo ti dawt hnahchuahnak kan nei tuk. Zaangfah kan nei lo tuk. Thlachiat kan ruat lo tuk. A lung a puam lo ti. Hei, mi piangthar kan lung a puam tuk. A lung a puam lo ai phorhlaw lo ti. Tu na si ve sual maw dawt bi u le nau hna? Na piantharnak a sau tuk cang, khamnak na conak sau tuk cang. Toidor cu na kawl maw, ngeihthiam cu na kawl maw? Bawipa nawl ngei cu na kawl maw? Thla kan cam i mizaw pakhat van dam i mu, tette khan tikah keimah nih ka damter ti bantuk dengvang khang mi mu. Ka vawlei cung a si caah an um ko lai, palh phung a si sinan palh ti lo dingah Pathian nih fale kan thlah ve cu. Zai pengmi mu, vale upat thiam lomi hna an um tawn. A cheu a piangthar mi pa kha innchungkhar karah khuazei zawn hmanh ah a piantharnak hmuh khawh si lomi an um tawn. Ka ka thlachuah hmu bal lai lo. A duh paoh in bia chim lo. A lung a lian lo. A thin a tawi lo, mi zei rel lo um lo cu. Dawtnak tlabul bal khua sa lo. Kha bantuk kha rak um sual kho si ko Pathian fal hna. Na rak um ko zongah aw si tak sia chum nih kan cawnpiak. Amah cawnpiaknak si lo Bible te rel kei phungchim ka thiam lo nan thei ko mu. Oi ka phung ka chim tikah Bible hi tial cawk lo in ka rel cu. Thluachuah hmuh a duhmi kan si. Thluachuah hmuh duh ah Bawipa cu kan bia lo eh. Asinain Pathian kan biak si le thluachuah hmuhnak khim lo bia lo si cak ti pengmi kha. Dawtnak cu midang sualnak cungah khan diriam in um lo ti. A cheu cu an neng pahmi khi harnak ton tikah vai ce pa ko seh a neng tuk ai ti nan hmang cu. Khrihfa nun zia si lo. Vai oi pa ko seh ai lek tuk ai ti phun hmang cu. Ka ka dawtnak tling na nei dih lo tinak cu. Dawtnak taktak a neimi cun oh. Peter nih Bawipa Jesuh kha ka unau nih nikhat ah ka cungah sualnak tuah hna cu voi zeizat tiang dah ka ngaihthiam hna lai ti cu. Amah Peter nai thaw le voi sarih maw ti cu. Bawipa Jesuh nih a si lo. Voi 70 in a let sarih ti. Chim duhmi cu a dongh tiang tinak ka si cu. Si lo maw? Mi tampi cu dawt Jesuh Khrih chung na chuakmi dawtnak na neih lo ning chek hmanh kan nu kan dawt le na lor ti nan hmang cu aw. Voi nga kan ngaihthiam a za cang. Thi nan ngam cu aw. Kha bantuk cu dawt si lo. Dawt timi cu a dong tiang e a dong tiang e. Thluachuam tuk e. Ai thupmi thil an hmu kho tawn lo cu mi tampi hin aw. Ka van pem hnu ahcun innchungkhar dam tuk cu. Kan Satan a sung zungzal ko cu. Nang na theihthiam lo i na pawmmi na va van hman i na duh chung na ṭhuat ah Satan nih a hi a piangtharmi duh paoh ṭhan ṭha tuahter khomi na si cang cu. I si ti paoh e ti si. Na van ngaihthiam ah i na van dawt ahcun pei Satan Biatak cung biatak tu ah khan ai lawm ee tiah ti. Biatak zeidah si Bible bia, thlarau bia. Bible bia, thlarau bia ai lawm. Bawipa na nawl bia cu ti vawleicung tangka vialte nang ka ca ṭha deuh ti. Ka van rel te ka thinlung ah ka tongh tuk. Thlachuam tuk hme cu, mi nun rem tuk hme cu, mi nun a sersiam tuk hme cu. Atu kan chimmi vialte Pathian nawlbia chung ai ṭialmi lawngte si aw. Kan van pem cu mah tikah cun zia lang thinlung ah lang a tlai thluahmah ko. Biatak tu ah khan ai lawm ee. Ka ti kho ti lo cun evangelist hum khu ko lai. Ka ṭhen lai ti si lo. Ka nupi hi a hmuh ning a bi tuk lai le hong mi sila dupo um ka mak lai ti si lo. Nupi ca ding na lak cangmi na pum kha si cang. Ka siam rem lai pasal ka salo maw? Ka zian ka langhter lai, ka murkan ka langhter lai. Dawtnak a cungah hriamnam ka hman peng lai i ṭha tein kai cawnpiak lai. A donghnak ka cawnpiak kho lo cun pastor te ka piak hna lai. Na hlawt lai tim lo Bible ah, na i ṭhen lai tim lo. Ai ṭhen sualmi hmanh nan um ko lai vawlei cung ahohmanh sual kan phawt hna lo. Kei zong ai ṭhen balmi ka rak si. Minung hi kan rak nih kan thluak a control hau ti si. Kan thinlung hi Bawipa fimnak nih au khau ti si. Culo cu minung thin thin minung kan thin tawi cu kha. Dawtnak cu a lung a dong bal lo. A fa zeiti a sual zongah oh Bawipa nih a ka pekmi si. Kei zong ka no lio a cawnpiaktu ṭha ka rak nei lo caah ka sual tuk i atu cu Ka fa van sual ve tikah keimah nih ka zun bak mi si ca ai thleng te ko lai timi kha a zumh tuk rawl a ulh piak thla cam piak peng. A ro timi cu kan hi zumhnak a ngei, zumhnak a ngei. Hi zumhnak a ngei timi Jesuh Khrih khamhnak zumhnak kong si lo. Bawipa ai phuang peng lai. A nawl ka ngeih poah ahcun Bawipa ka dawt i Bawipa ka lawmhter ahcun ka fale cung ai phuang lai, a rian te cu Bawipa nih ṭuan ko lai. Zumhnak a ngei ti kha chim duhmi si. Dawtnak cu dong a thiam lo ti. A dong kho lo ti. Atu i ka van chim laimi Bible cacang te hi atu zongah kan nau le mi tampi Bible siang kaimi nih tlaih bakmi si. Hngalhnak a ngeimi a dih an ngeihmi zong kan ngeihmi zong a dih lai ti. Hihi an i tlaih. Biaphuan um ti lo prophet a dih cang a dih a dih cang tuah ti hlah u timi pakhat a ṭial lo. Hi tik hin Satan nih a kan nonnok dih cang kan lo cang. Atu kan pa Van nih prophet ka si ai ti fiang tein ai chim. Prophet a si le si lo cu kan hmu ko mu. A chimmi a tlingmi tam tuk te. Amah nih ralṭha tein nga pei prophet kong tam tuk ai ṭial cu Bible hmun dang ah mu. Khrih a zing ti lai ai thleng bal lomi Pathian ti ka chim ah ka chim tawnmi cu. Jesuh cu nizan nihin zeitin ai thleng bal lo te. Kha mah kha tutan ah hin chim khawh kai zuam te lai. A hmun zungzalmi thil pathum an um. Cu, cu hna cu zumhnak, ruahchannak, dawtnak an si. Cu hna lak i a ngan bikmi cu dawtnak a si ti. A hmun zungzalmi thil a ummi hna lak hmanh an dawtnak hi a ngan bik a si ti. Zumhnak a ti lo, ruahchannak a ti lo, dawtnak hi pakhatnak a si ti. Bawipa nih kan bawm selaw thaizing thawk in cun Bawipa khamhnak ka conak sau tuk cang. Na thiang thlarau ka conak sau Pathian si Pathian cu kan chung um Khrih chungah kan um Khrih chungah kan um ve a chungah kan um kan ti tik ahhin a um kan ti tik ahhin zeiti ka si ne nai check cang lai. Na lungput nai check lai, na tuahnak nai check lai. Nannih ka bia theimi hna Nan ral kha daw hna u, an huatu hna cungah khan ṭhatnak va tuah u. Cu atu lio cu Kawlram a buai tuk caah Kawl ralkap cu kan daw kho hna lo ti peng kan si aw. Kawl ralkap tu cu kei zong nih ka daw kho hna lo. Khi chin ka phan kho lo. Na ruah dingmi cu a nai bikmi na nupi khan tuak hmasat, na Khrihfabu in tuak hmasat, na rianṭuannak i Khi tuak hla ai hlat tuk. Laimi nih khi sin a phan kho dingmi cu pahnih pakhat an um hnga maw? Kei zong ka phan lo. Phak lomi ka phak ti ka duh lo. Ralkap cu ka daw kho rih hna lo tu tiang cu. Zeiruangah? Tam tuk an kan thak an hrawh dih. Pathian nih Kawlram Khrihfabu hremtu ding a van thlahmi hna si caah. Tha khalong. Kan hawipa pakhat tu nih cun sia chum phung na chimmi ka ngaih le Kawlram thlennak ca ding ah thla ka cam bal lo na timi ka theih. Zeidah na chim duhmi si ti le aw a si tak bia tling tein kan chim lo ca. Hi vialte kan umnak kan temtuarnak van hmu ko. Kawlram thlennak ca ding ah hin salnu salpa nih an bawi an bochan nan nama cu kan in bochan. Sihmanhsehlaw minung duhning sila seh nangmah duhning seh ti thla ka cam. Minung duhning ai thlen ahcun kan lo dih lai. Vawlei cung ram ṭha vialte thei lo maw? Thi cang lai hi. Ram ṭha ko ti pei si si eh mission thlau biknak si hi. Pathian duhning ai thleng lomi pawl. Satan nih penmi Tuluk pawl mu. Kha. Cucaah an daw lo tu hna tiang kha thla na campiak hna tikah Bawipa ka cungah dawt ka bawm tiah rawl na ulh thla na cam ahcun Bawipa nih tuah khawh lomi nei lo. A duh tukmi na hal cu aw. A ṭha tukmi a ding tukmi na hal cu. Minung tampi cu kanmah duh lawng hi hal kan thiam le cu bantuk hna hal an pek lai mi 32 nak hin va kal usih law. Okay. 31 nak ah van kal ta si. Ka tuahpiak hna seh ti na duhmi kha mi va tuahpiak hna ti kan hnung ah tampi ka chim cang. Mi nih ka daw hna seh hika LCC Khrihfabu vialte nih dawtmi sining hong ka daw hna seh ti na duh ahcun nangmah kha a zat tein aho paoh a dawtu na si lai ti si. Ka tuahpiak hna seh ti na duhmi paohpaoh kha mi va tuahpiak hmasa hna seh. Member vialte nih pastor zong nih upa zong nih ka upat hna seh ti na duh ahcun na hot nawn tikah oi dang bantuk si loin nan nih chung nan dam maw Bawipa nih thluachuah in pe hna seh tiah pakhat nu pakhat dawtnak thinlung in na chawnh dih hna ahcun mi vialte thinlung an um bak lai. Asinain pianthar tiang lawng na si nun na cawn lo ahcun mi nih nin chawnh le nai lawm ṭung ma. Khrihfabu nih ka daw hna seh ti ahcun Khrihfabu kha na dawt hna lai ti si cu. Ka tuahpiak hna seh ti nun kan tuahpiak hna cu dawtnak nun a neimi hna nun si ti si. Jesuh cawnpiaknak keimah cawnpiaknak si lo. Nangmah an dawmi lawng kha na dawt hna ahcun zeicahdah thluachuah mu cu nai ruah kha hong thuk chin lengmang cang. 34 nak ah nangmah an dawmi lawng na dawt hna ahcun zeitindah thluachuah mu nai ruah? Misual mi hna man nih anmah a dawtu hna cu an dawt ve ko ṭung hna ti. Hell kha zuding a molmi hmanh dawh kan i daw tuk cu. Kan no lio nu le pa tang ka fir chom in dawh kan zudin ṭi hawi cu. Nangmah an dawmi lo na dawt hna cun zeitindah Pathian sin a rami thluachuah mu cu nai ruah? Voi hnih ka nol cang hi aw. Pat pat fawi te men lai. Ka hin lai mi vialte kan i tap dih. A kan hruaitu kan pale tiang kan i tap dih. Evangelist zong kan i tap dih. Dawtnak kong chim pakhat hmanh dawtnak neih lo mu. Cu ruang cun pei kan nih nanmah bantuk ka rak si bal e. Zu addiction i rak ka suai le ka thahri chung zong ka zu a rak khatmi ka si. Hi bantuk hi cu bawmtu nan nei lo cu nan thi ko lai. Ka lung a fa ka si ke zualpi tuk tin dak tu lai mu. Ka ngeih ka thinlung a zaw tuk Bawipa zu sal luatnak ka pek hna ka theih piak thla ka cam piak. Minthan hau lo. Popular or tukmi nan tla thluahmah ko lai. Minthan a duh tukmi Pathian thinlung nan tla lai. Dawtnak kan neih ruangah cun pei zuding pa a rim a chiat khawh chung chia pa sinah cun zarh khat zong cu kan i hnawh hna cu kan riah hnawh hna cu rawl kan ulh piak hna cu. An tangka kan herh lo. Tangka cu duh sul kan rum tuk cang hnga lo mi maw? Misual mi hna man mi amah dawtu cu a dawt ve ko ṭung hna ti. 33 palinak ah cun cun nan cung i ṭhatnak a tuahmi cung lawng i ṭhatnak na tuah ahcun zeicahdah thluachuah mu cu nai ruah ti. Na kha ai thupmi thil a hmuh har tuk caah na cung i ṭhatnak a tuahmi lawng si loin na cung i ṭhatnak tuah a thiam lomi cung zong khan tuah hmasa law thluachuah um tuk ti ka chim duh. Na cung i ṭhatnak a tuahmi cung lawng i ṭhatnak na tuah cun zeicahdah thluachuah cu hmuh cu naa ruah? Misual mi hna hna zong nih misual vemi hna sinah khan an cawimi hna zat nan ka cham le cham lo ka buai lo hrim. A hau lo. Hmailei thluachuah hamzia kan thiam tuk caah ṭah bu i mi ngaihthiamnak phen ah kan kong a kan ceih zong i mi ngaihthiamnak phen ah Mi nih tangka thongthong i dehnak phen ah ngaihthiamnak phen ah thluachuah tam tuk cu. Thonghra pi zong a thongkul zong khi a poi lo poi lo thluachuah um tuk ah khi. A tu la hlah a kalh la hlah ti. Hlan lio le bang ahcun Malaysia kal pawt tuk lio kha tangka nei mi nih Malaysia kal ding mi tangka an coih hna i a zing ti lai. A karh kha double cham te hna um cu. Cu ni tiang na cham khawh lo cun inn tlaih te hna um cu. An coih hna nain mu thluachuah a pit a den hna lai. Sifak bawmh kha Pathian bawmh ti kan thei lo. An kan cham khawh lo zong a poi lo. An inn te hna va chu tuah hmanh coih le le ah chiatsernak vialte i zun dih. Bia ṭhalo vialte kha dawtnak a nei lomi. A cheu cu an cham khawh hna lo tikah zaw cikcek mitthli he an inn an pawnter hna si lo zongah a let double in sa phawt kan ṭha lo. Atu thlarau lei kan fim chin tikah ai thupmi thil hna kan hmu ko ti lo cu. Ka zei ruangah dawtnak an nei lo te, zaangfahnak an nei lo te. Cucaah vancung i a ṭummi thluachuah an co lo. Chantawinak nih dawi hna, mu fale chantawinak sualnak nih dawi hna, minchiatnak nih dawi hna, anmah hrim zawn chantawi cu. Tifak an si rua kan timi, mi nih nautatmi, rawl pengmi, thlacam pengmi, ramdang an phan tangka an kuat hna, lam or vialte in sik in hmu ko lu maw? Cuticun nan tu, na cung i ṭhatnak a tuahmi cung lawng i ṭhatnak na tuah ve ahcun zeicahdah thluachuah hmuh nai ruah? Misual mi hna zong nih misual mi hna sinah khan an cawimi hna zat hmuh ṭhan ding cun an cawih ve ko ṭung hna. 35 nak ahcun nannih cu khatak nan tuah lai lo ti ka chim duhmi si. Cuticun nannih cu nan tuah awk si lo. Nan ral kha daw hna u ti. An cungah khan ṭhatnak tuah u. Chaw kha va coih in hmuh lai i va cungnung bik Pathian fa nan si lai ti. Pathian fa cu nan si cang ee. Asinain laksawng tampi vancung i a ṭummi fale piantharnak, fale tuahmi kip i khawng tonnak, nanmah zong America um i Bawipa he nunṭi vulei hi mu nuam taktak i hmannak. Kei zong ka naupa pakhat nih inn lak kan naupa pakhat nih tangka tampi in Malaysia a ka kalter i a ka cham hlei lo. Cawh ding zong ka rel lo hau lo. Bawipa nih thluachuah rel cawk lo kan pek u cu. Cu Kha bantukin na tuah ang in na chiater ahcun zeidah Bible hmun dang ahcun zumtu na si man mi piangthar na si man a hlei na tuah mi ṭung lo ti. Timi cu mipa pakhat cu mirum asinain a unau an herhbaunak kha a hmuh tikah a lung in ka a khar ahcun Zeicahdah Pathian ka dawt tiah a ti khawh? Pi le chung maw, kan va le chung maw, nannih zong khuate lei hongmi nan si caah nan tahchunhnak ah khuafo hei ti ko sih. Khuafo ah a sifak bikmi a um ti na thei ko nain na thei lo ahcun phundang mu. Na thei ko nain hika vialte tangka na nei nain bawmhchanh na thei lo ahcun Pa Pathian sin thluachuah hi mu a thiangmi, a ziam kho lomi, hmailei te chin fapar thluachuah na sung sual lai mu. Bawipa pakhat cu lo. Zeidah Pathian ka dawt na ti khawh? Ka fale hna, nan dawtnak hi hmurka lawng in a siawk si lo. Hleiriatnak ah kan dawt ti lawng rangmi dawtnak hi a si awk a si ti. Dawtnak taktak cu thil tinak i a langmi bak hi a si awk a si ti cu. Na pa na dawtnak cu thil tinak lang seh, na nu na dawtnak cu na tuahnak ah lang seh, na zia lang seh. Cu dawt. Na nupi na dawtnak tuzing ah ka chim bantukin kan pa kan dawt tuk ti pa nih vale nih duh lomi tuah dawt si lo. Pathian kan dawt tuk ti Pathian duh lomi tuah dawt si lo. Zeitlai law fa kan nei kan fa lan si ko nain duh ummi nu le pa nawl a ngaimi te cu nu le pa nih an kan hal lomi bak hi pek dih kan duh hna cu kan sin hna cu khual kan tlawn zong kan thinlung an um peng cu. Asinain nu le pa ngaihchiatter pengmi fale cu thil ṭhan kan hal zongah a rak tuah la kan ti. Mu i ton a nuam lo mi tampi ka ti, ka ti tawn hna cu capo biatak kan mu. Kan i duhdawtnak hi Pathian kan chung a si cun ka lawng si lo thil tinak bak a lang seh. Cucaah thaizing kip tu a ra laimi ahcun nan Khrihfabu ah hin pakhat nih pakhat nih pal tikah na ngaihthiam ahcun dawt taktak si kha. Nan i ṭhuat lengmang ko cun dawt si lo. Dawtnak tling na chungah a bawi rih lo. U le nau bantukin i daw u law pakhat le pakhat i zaangfah u law toidor tein um u. Ṭhatlonak kha ṭhatlonak in lehrul hlah u. Volpamnak kha volpamnak in lehrul fawn hlah u. Thluachuah peknak tu in lehrul deuh hna u. Si ti. Peter kuat khat a ngan pathum hme pariat ah Bawipa nih thluachuah pek dingmi hna cu a cung i ka chimmi hna nun i ummi hin si lai ti ka chim duhmi si. Ruahnak khat nu le va pa le fa Khrihfabu um khawh ding i zuam ding ti si. U le nau bantuk i dawt kha nan i zuam lai, nan kawl lai, nan tuaktan lai. Pakhat le pakhat i zaangfah u, toidornak lungthin ngei tiang Bawipa kha va um ai kon na nupi thinhan tuk tikah na va thinhan tuk tikah volpamnak na leh sual cicit ko cu nan lo ko lai. Ngaihthiamnak hriamnam te na van hman ahcun Satan a sung lai ka ti kha. Thluachuah hmuhnak ding tun i lehrul law nu le va Khrihfabu te. Dawtnak hriamnam na van hman tikah cu bantuk mi hna caah cun Bawipa nih thluachuah ka pek hna lai ti si. Nawlbia thar kan pek hna, pakhat le pakhat i daw u. Keimah nih kan dawt hna bantukin pakhat le pakhat nan i dawt awk a si ti. Johan ngan 13 he 34 ah tuzing ka chim cang. Johan ngan 13 he 34 ah nawlbia thar kan pek hna te phundang ka chim cia cun pa sinak in van i dirter ning law. Pathian dawtmi Khrihfabu, LCC Khrihfabu vialte nawl keimah nih kan dawt hna bantukin pakhat le pakhat nan i dawt awk a si. Pakhat le pakhat nan zawn nan i ruah ahcun mi vialte nih hi hna hi amah a zultu an si tiah an in hngalh hna lai. Hika mi vialte pawngkam vialte nih hi hna Lai miphun hi Khrihfa ṭha an si ti an in hngalh hna lai. Dawtnak pei an neih tuk hi an tuah ṭuannak innpa community ah pei an thil tuahmi lang hi Khrihfa ṭha an si, Khrihfa hrim an si na ti an in hngalh hna lai ti. Cuticun nan i dawtnak cu langhter u ti. Khrihfabu hna ti. Efesa ngan pali hme pahnih ah toidornak lungthin kha rak kawl cio, pakhat cio toidornak rak kawl cio. Kan Khrihfabu caan phurit tuk ka si sual lai maw? Cio lo cu vialte a kawlmi i ton cu nuam tuk lai cu mu. Tuidornak pakhat in nan rak kawl, lungnemnak nan rak kawl, ngaihthiamnak nan rak kawl, van i ton cu nuam tuk lai cu aw. Pakhat le pakhat i bawm u law ti lungretheihnak i bawm u, i lawmhnak hrawm u, ngaihchiatnak hrawm u. Cuticun ti nan i dawtnak kha langhter u a ti. Pumkhat sinak thlarau nih an pekmi hna kha i ngeih peng awkah an funtu hna daihnak hri khan fek tein i ṭem u ti cu. Hna ti. Fek tein i ṭem u. An funtu hna daihnak hri khan i ṭem u tiah ti. Cuticun Pathian nih vawlei a dawt tuk hringhran caah a fapa ngeihchun te kha a pek ti. Hi ka han fa dawmi lawng te kan si le na fapa hi tahchunhnak ah hi ka salai ti selaw na fapa na dawt tukmi kha Joe Biden nih hi na fapa hi mi vialte hmai vailam tah cungah man cikcek an tuah lai le a thi tiang hrem lai ti na siang bal lai lo cu. Cuti na fapa na sian ahcun hi ka mulin khuami vialte an luat lai ti na siang lai lo cu. Pathian nih hi tluk minung a molhmi, Pathian hngal kho ti lomi a fapa Jesuh Khrih kan peknak thawngin vailamtah cungah kan thahpiaknak thawngin zu dawt tuk ring nan ca fapa te ngeihchun pakhat te kha kan pek piak. Nannih cu Pathian mi nan si, amah nih an dawt hna i an thim hna. Cucaah mi zawnruahnak, zaangfahnak, toidornak, nemnak, lungsaunak kha nan i ei awk si ti, puan bantukin nan i ei awk si ti. Kolosang an pathum hme 12 ah 13nak ahcun pakhat le pakhat lung si lonak nan i ngeih tikah pakhat le pakhat i ngaithiam, pakhat ka something um, ti, um tikah i ngaithiam u law ti. I bawm u. Pathian nih an ngaihthiam hna bantukin pakhat le pakhat nan i ngaithiam lai ti. Ngaihthiam cu dawt kan ti kha. Nu le va caan tawite kan nun chung i diriam te dawt caan kan neih cu pa le fa zong thih hnu i dawt khawh si lo. Satan nih a nawnnok hna ai ṭhen man mi khua ka ruan ka ngaihchia tuk. A zei ti tal in ka va fonh kho hna maw ti ka ruat pengmi cu. I ngaihthiam ah a dih ko ding ka daw. Hmailei chan nih chan thum tiang chiatsernak kan i zun dih cu. Mi ngaithiam lo tu paoh mi thluachuah co lo ding. Mi ngaithiam tu paoh thluachuah co ding. Cu hmanh ah cun a fawimi te ngeih cun a fawimi te a ngeih nih thiam nan ol te cu a har khunmi kha a thluachuah. 14nak ah cun cun hi thil vialte chung ah dawtnak kha chap u law dawt buaibai mi vialte chung i sikthiatnak kan dawtnak hriamnam na van ai rawk mi vialte kan rem te na fun ṭhan lai e. Khrihfabu in chung ah fun dih lai ti. Ai rawk mi vialte a rem dih lai e. Ka duh tuk. Bawipa ka phak khawhnak hi hriamnam ka hman khawhnak ka bawm thla ka cam rawl ve ka phak bak ve. Pana ka zaangfah bak. Khrih nih an pekmi hna daihnak kha nan lung chungah biaceihtu a ser u. Khrih nih an pekmi hna cawnpiaknak vialte, daihnak vialte kha nan lung chung biaceihtu a ser u. Zeicahtiah hi daihnak hmuh awkah hin Pathian nih pumkhat chung i um awkah an kawh hna. Ka nupi nih timi cu minung hi an i thleng i nangmah bantuk ai thlengmi an tlawm ti lai ti. Pianthar tiang lawng a za lo caah ka nu thlacamnak le ka nupi thlacamnak in fak tuk in Bawipa kawl rawl ka ul tuk tikah atu kan cawnpiakmi hna vialte tangka kawl ka mu thaizing thok in nun nan cawng ve lai, thaizing thok in nun nan cawng ve lai. Lungfim tein um u, nan zumhnak kan fek tein dir u, ralṭha in um u law thazaang ṭhawng in um u, nan tuahmi thil paohpaoh kha dawtnak in va tuah u te. Korin kuat khat a ngan 16 a hme 13 ah lungfim tein um u, mi piangthar pawl hi hell tla dingmi hna a molh tukmi phutuk um hlah u. Zuk hmawm tong hlah u, khaini tong hlah u, zik lai zu dih tu hi tuah ti lo ding kha Bawipa bawmh nan ral do law lungfim tein mi piangthar nih piangthar nunning tein nung u, Khrih nun nung u. Zumhnak kan fek tein um ti, zumhnak feh khawh dir khawhnak ca dingah ka chim bantukin thlacam Bible rel nun cawn hau. Na tuahmi thil paohpaoh kha dawtnak in va tuah u ti. Cucaah thaizing thawk in ek in na phiah zongah dawtnak ai tel maw, tuah tel lo zoh. Khrihfabu chung i rawl na kal zongah dawtnak cu ai tel maw, na va cung na tuahmi, na nupi cung na tuahmi, miphun cung na tuahmi, rian na ṭuan ah dawtnak ai tel maw, check. Kan i dawtnak hi lungthin tak in a si awk a si. Thil ṭhalo ka hua hna u law thil ṭha kha i tlaih peng hna u ti. Pathian nih a duh lomi ṭhathnemnak a nei lomi kha do hna u, hua hna u. Lunglawm in nan va si dah? Vancung pennak nanmah ta si ee. Jesuh nih a kan chim. Pathian ngan panga hme thum chungah kan piangthar nan piangthar cio kan chambau tuk sual maw? Chambaunak van i hngalh ahcun mu mitthli a luang tuk. Chambaunak i hngalh khawhnak ding ahcun rawl ṭha bik. Rawl ṭha bik. Atu kan cawnmi vialte pemh khawhnak ca ding ah rawl ṭha bik. Pathian nih tuzan ah a bia a kan chimtermi hi a bia neitu Pathian nih zungzal caan thluachuahnak kan pekpiak ko seh.